Hello. Man cychwyn I fi gyda unrhyw waith celf yw braslunio. Felly nes I fynd o gwmpas y Barry a creu brasluniau o'r Barry yn y llyfrau braslunio C-wide yma, concertina. A trwy wneud hynny, o'n i'n dechrau dysgu am hanes y Barry. Ac wedyn nes I ddarganfod fel street fawr, o'n i'n gwybod bod hwn fan hyn, y high street, mae'n galon sydd, ar adeiladau sy'n ar y street yna. Felly nes I jyst gwario tua tair wythnos yma, yn cedr y gwmpas yn gwneud brasluniau. A wedyn ar ôl hwnna, nes I wedyn mynd nôl i'r studio a trosglwyddo'r lluniau a sganio nhw mewn a wedyn argraffu nhw ar defnydd. So nes I dechrau peintio'r defnydd a wedyn argraffu ar defnydd. A wedyn ar ôl hynny, nes I bwytho mewn i'r defnydd gyda cypeirion cnio a hefyd gyda llaw. Nes I symud nôl I Gymru tua 4 mlynedd yn ôl a fi wedi gweithio lot ers yn ôl gyda Bwrdd Iechyd Caerdydd a'r Rho ac yn y 2 mlynedd diwetha maen nhw wedi bod yn wneud lot o waith ar ysbyty y Barry a wedi gofyn I fi bod yn rhan o'r prosiect yna maen nhw actually galw fi fel lead artist Barry Hospital. Nethon nhw ofyn fi wneud fel dan mawr o waith tua 2 mlynedd yn ôl yn seiliedig ar dref y Barry a fel rwy'n wedi tyfu fyny'n Nghaerdydd, o'n i'n nabod Ynys y Barry ond o'n i ddim really yn nabod y dref so nes I wario tua mis yn cedder y gwmpas y dre a wneud lot o lluniau a mae gen i lot o brasluniau o dref y Barry a nes I ddysgu lot am hanes y Barry hefyd trwy wneud hwnna so nes I wneud dan mawr a mae hwnna yn yr ysbyty a wedyn nath nhw ofyn I fi am flwyddyn yma I gydweithio gyda Ysgol Bro Morgannwg. So nes I fynd mewn i'r ysgol a gweithio gyda blwyddyn 10. A nes I greu prosiect yn seiliedig gyda be o'n I allu wedi bod yn gwneud gyda, gyda prosiect y tonne Barry. A oedd Mareryd sy'n rhedeg y prosiect yna wedi gofyn I fi, oedd eisiau roi'r postcard hyn mae'r Barry I fi. A wedyn nes I ofyn I fi jyst wneud rhywbeth gyda hwnna. So nes I fynd mewn i'r ysgol a dangos nhw postcards a dechrau siarad am hanes y Barry a dangos yng ngwaith i'r plant. Felly nethon ni greu postcards gyda'r plant a nethon nhw ddanfon y postcards nôl i'r ysgol a wedyn dyma nhw'n creu postcards yn defnyddio defnydd hefyd, yn defnyddio hen delweddau o Barry. A dyna, wedyn nes I gymryd fel lluniau'r plant, a hefyd nes I siarad â nhw am y syniad o lles a'r ffaith bod Barry gyda'r hanes yma, dim jyst achos bod yr ysbyty yna, mae'r ysbyty wedi bod yn y Barry ers gyfnod hir, ond hefyd nôl I you know, fel San Cyrig a San Barrick, bod pobl yn arfer dod i'r Barry I wneud sort of fel, yn Saesneg pilgrimage. A hefyd wedyn o'n i'n siarad amdan y ffaith bod pobl o glowyr a fod dod un dydd y flwyddyn a pobl yn byw yn yr y trefi glo ar y trains glo I Barry I gael diwrnod ffwrdd a oedd hwnna'n really bwysig I David Davies oedd un o'r pobl wedi sort of, wneud Barry mewn I dref fawr bod pobl oedd yn gweithio yn y trefi glo yn cael dydd I ffwrdd so mae hwnna hefyd mae ffordd yn gysylltiedig a iechyd a you know, y ffaith bod bod yn bwysig i'ch lles chi I gael dydd I ffwrdd o gwaith. So ni'n just trafod y syniad o lles gyda'r plant a dyma nhw'n wneud fel y lluniau yma fan hyn gyda mwyn nhw fod I edrych fel bwrdd di yn ysgol ond actually gyda papur carbon nath nhw'n wneud hwn. A wedyn fan hyn rhain i'r fel lluniau o'r cerdiau post nath nhw greu. A nathon ni edrych ar y hen postcards gyda ni a edrych ar y fath o brawddegau pobl yn sgwennu ar cerdiau post. A nathon ni bwytho rhai mewn I hwn. Nath Project Creatonic ofyn I fi fynd mewn i gwrdd â grŵp o blant rhwng 9 fi'n meddwl a tua 16-17 a tua 30 o blant. A o'n nhw gyd yn gofalu am rhywun adres, grŵp Young Carers yw e, yn y YMCA yn y Barry. A nes I fynd cwpl o weithiau. A be nes I oedd dangos fy ngwaith I nhw, a dangos y gwaith fi wedi gwneud yn seiliedig ar y Barry. A oedd rhai nhw'n nabod rhai ardaloedd y Barry, a rhai nhw'n really surprised. A lot o'n nhw'n offi lluniau o traeth, achos oedd hwnna'n dal yn edrych yn eitha debyg, ond oedd
y rhai lluniau eraill, ond nhw'n gwybod be oedd lle oedd y lledydd. Ond wedyn nathon nhw argraffu y lluniau o'r lledydd yma o'r Barry ar crysau tŷ. A beth yna, o'r rhai o'r plant, oedd un cofio un plentyn, oedd hi'n dweud, oedd hi ddim eisiau gwneud celf yn ysgol, achos actually, oedd hi ddim hyn oed mewn ysgol arferol dim mwy, achos oedd hi'n dweud bod hi ddim really yn gallu sort of ymdopi gyda ysgol yn iawn. Ond bod hwn wedi rhoi lot o hyder i hi. So oedd yn neis gallu defnyddio fy nghelf i sort of ysbrydoli plant. Tra ni'n gwella, nath nhw ofyn i fi wneud, nath y bwrdd iechyd ofyn i fi wneud dechrau'r gwaith mae ar y Barry. A trwy cedded rownd y Barry, o'n i actually'n gwella fy hun, you know, achos o'n i'n trio dod dros y salwch yma. Ond o'n actually trwy dod i nabod y Barry, fi actually wedi gwella fy hun. A fi yn tymo fel, you know, mae'n bwys, really bwysig i fi i weithio gyda plant ac i wneud gwaith celf gyda plant a sort of ysbrydoli nhw trwy'r pethau sy'n ysbrydoli fi. Ond fi'n meddwl bod trwy wneud y gwaith yma, mae'n actually yn y Barry, mae'n really helpu fi. Fel alunydd, mae'n rhaid i fi wneud celf, fi methu ddim wneud rhywbeth credigol. A fi'n teimlo fel, i fi, hwnna sy'n cadw fi, y person fi yn, really. Fi methu, really, a fi'n meddwl gyda ymlant hefyd, hwnna'n rhywbeth fi'n pasio ymlaen i'r ymlant. You know, fi'n trio cadw nhw yn sort of grounded trwy wneud cael, trwy wneud rhywbeth credigol. A fi'n gobeithio trwy dangos y gwaith fi yn wneud, fi di ysbrydoli plant, yn wedi plant oedd yn wneud, oedd yn gyfalu am bobl sy'n sal. You know, o'n eisiau sort of dangos i nhw bod yn bwysig i ddynyddio credigrwydd i sort of bod yn creu, you know, fel creu nhw mewn y person maen nhw yn, you know, sense of self. Gyda fy ngyrfa i, fi'n teimlo fel, nes i deithio lot, a wedyn nes i byw yn Llundain, a wedyn nes i symud nôl i Gymru. A un o'r pethau ni'n really teimlo'n bwysig am symud nôl i Gymru, bod fi yn gweithio fel arlunydd llawrydd, a bod dysgu, achos o'n i ebon athrawes, celf, bod hwnna'n rhan o fy ngwaith i, ond bod o ddim fel y rhan mwyaf o fy ngwaith i. So o'n i eisiau dal cydweithio gyda plant, ond dim yn y ffordd o'n i arfer wneud o blaen, a o'n i eisiau wneud gyrfa, really, o bod yr arlunydd. Ond eto, un o pethau sy'n really ysbrydoli fi ydy'r lleoliadau a'r lledydd fi'n byw, a'r lledydd fi wedi dod ar draws, a jyst digwydd bob bod fi wedi dod ar draws Barry yn y sort of, fel rhan o'r prosiect fi wedi bod yn wneud, efo'r ysbytau a trwy prosiect creu tonnau. Ond fi yn teimlo fel bod o'n really bwysig i fi fynegu'r lledydd yna trwy fy ngwaith celfi, ond hefyd i ddysgu hynny i plant a bobl ifanc a oedolion fi'n dod ar draws. Un peth fi'n dysgu o bod rownd y Barry ydy bod pobl sy'n byw yn y Barry a pobl sy'n gysylltiedig â'r Barry yn really falch o'r lle. Mae yn le arbennig a mae yna bobl ar draws y byd sy'n gyda'r cysylltiad cryf yma gyda'r Barry hefyd. Fi'n teimlo fel mae pobl gyda'r agwedd yma amdan y Barry, a maen nhw ddim really sylweddoli faint o le arbennig ydy o. Mae cymaint o adeiladau diddorol, mae cymaint o bobl arbennig wedi bod yn gysylltiedig â'r lle, a fi'n really gobeithio trwy creu y gwaith celf yma, fi'n really mynd i mynegu hynny, a sort of helpu hybu Barry, really. Dim jyst i Gymru, ond yn dros y byd.